Sɔlɩya sɔnɔ ɖɩyɔɔdʋʋ pɩcɛnɩ pɩnaɣ taa fenasɩ yɩla. Pɩnaɣ taa ɖɩwɛnɩ fenasɩ hiu nɛ naalɛ. Nɛ sakɩyɛ taa lɛ, ŋnaɣ se fenasɩ nzɩ sɩyɩlɩ-wɛ nɛ pɩcɛnɩ sɩ-taa tʋmɩyɛ nɖɛ palakɩ yɔ. Pʋ-yɔɔ yɔ lɛ, ɖiwelesi nɛ ɖɩnɩɩ fenasɩ nzɩ sɩyɩla. Ɛlɛ, pʋcɔ nɛ mɛɖɛnɩ ɛsɩndaa lɛ, iyele nɛ malɩsɩ ndʋ mɔyɔɔdɩ mbʋ yɔ nɛ Fransɩ taa nɛ kobi lɛlaa heɣ nɛ panɩɩ ɖɔɖɔ. Merci beaucoup, chers auditeurs. Aujourd'hui, nous allons parler des mois de l'année. Et comme en français, en kabyè également, nous avons 12 mois. Et la plupart, les noms des mois correspondent aux activités menées sur cette période. Alors, écoutons attentivement pour apprendre les mois de l'année en kabyè. Tout le monde a son stylo et son calepin pour noter. Kobia tere nisında pina fenasɩ hɩla. Kɔla fena janvier lɛ mbʋ yɔ. Lɛlɛ fena février lɛ. Lakɩŋ fena mars. Toma fena avril. Agoza fena mai. Mesegum fena juin. Hase yare fena juillet. Kiena fena août. Salang fena septembre. Aloma fena octobre. Kameng fena novembre. Sangayin fena décembre. Alors, je reprends pour vous préciser le sens des noms. Kobia, peut-être noy boss social, ebio bayas kolo fena, ebio bayas lela fena, eleto, tuilisine tene. Kolo fena, pour le kajala fena, kolo fena pour dire le premier mois. Lela fena pour dire le deuxième mois. Lela fena, fena na li nyangale, ke lela lembio. Ah. Lakin fena pour dire c'est le mois de la chasse. C'est dans ce mois qu'on fait la chasse. Comment fena pour dire le mois de la semence. Comment fena pour dire le mois de la semence. Agoza fena pour dire le mois de sarclage. Agoza, sarclage. Mesegom fena pour dire le mois de récolte du petit mil qu'on appelle mensé. Haseyare fena pour dire le mois d'achat des chiens. Nous savons très bien que c'est en cette période qu'en pays kabyè, on fait les luttes Évala et c'est avec les chiens qu'on fait ces cérémonies. Donc, c'est dans ce mois, tout le monde s'apprête pour vendre son chien et pour acheter un chien. Ceux qui en veulent acheter en achètent, ceux qui en ont en vendent. Kiena Fena pour dire le mois de la fête de Kiena. C'est dans ce mois on fait les Akpema. Et la fête sur cette période s'appelle Kiena. Salang Fena, Salang Fena pour dire le mois dans lequel il ne pleut pas abondamment. Oui. Aloma Fena pour dire le mois dans lequel on fait les buts. Aloma, le fait de faire les buts. Voilà, quand on construit, on monte la terre, on construit la terre pour mettre l'igname dedans là. C'est ça on appelle les buts. Voilà. Kamen Fena pour dire le mois dans lequel on joue les kamous. C'est dans ce mois il y a les danses kamous. Voilà. Maintenant, Sangayin Fena pour dire le mois dans lequel on fait la tradition Sangayin, la danse Sangayin. Voilà, nous voici à la fin de ce numéro. À la prochaine et restez branchés. Merci.